Tá go leor cáibh aimsire agam dhéanam camógaíocht, karate, peilgréalach agus an ceannas fearlam ná bácáil. Deala mé ó mháam bhí sin ina postnar bhí mé níos óga. Cairn sílam orintha. Tá mé ag cur isteach trí uibheacha. Caithe mé go leor ama mar thugann sé cúpla nóiméad chun an cacha a chur le chéile ach thugann sé b'fhéidir feadh cuaig tríocha nóiméad sa bhliain. So thugann sé go leor am le dhéanamh. Thugam cachaí do daoine seachas bruntanas. Faigheann mé mo smaointí eicem físeán b'fhéidir YouTube nó TikTok. No feicem pictóir Pinterest feicem daoine ag géimhrid aigean agus deirm is féidir liomsa sin a dhéanamh. Then just buna mé trí las. Cosníonn sé píosa airgid mar caigí gach rud a ceannacht ach sin níl sé ag gcóthain airgid chun seo dhéanamh. Tá mé ag géirí leannacht lei seo ach níl mé ag géirí a bheith im post. Tá mé just ag géirí be cáibh aimsire. Tá mé géanamh an cacha seo de breá a ddrifer. Tá mé ag úsáid na mil seán is fearlaí, M&Ms agus marshmallows. Tá mé ag úsáid roin bán déag mar tá sin an dá is fearlaí. Tá mé ag úsáid an roin chun na gá cacha a gramú le chéile. Is má me beag bácáil mar sé just spríal. Sé an spríal. Sé mar alíonn just tá an cacha do papéir. Tá mé ag cur na millseán seo anois. Níl siad seo na cín is fearlaí ach eibreoidh siad mar tá siad ildáta. Agus tá sé réad a breá a ddrifer. Tásúla agam gur bainneann siad teitneamh as